Dre an dra-all emañ dipitet un tammig peogwir 'm eus penn-kentañ 'peus goulenn ma 'm boa diskouez traoù dre ma micher 'm eus bet diskouezet kalz traoù peogwir trenomp 'vize brezhoneg 'benn oamp asambles 'm eus diskouezet traoù pezh 'welan bremañ bremañ zo gant ar reoù kollet ar yezh hag ar yezh oc'h an kuit deus an douar. Mont a ra ar yezh ar c'hêrioù bras. Setu ba aon pa gaojan ba tud en deus dek bloaz ha tri-ugent. Setu aze aze oamp kozh bremañ touchañ. Ar plac'h 'nefe kendalc'h an bennak. Met ba setu gant ar re yaouank eo kollet lip-ha-lip kwa. Peogwir an dra all a zo, ba mekanioù, dre ar mekanioù, dre ar modernite a teu ar yezh. Met da skouer pa vez despunet foenn 'vel ar round-beuler, n'eo ket ar balron. Penaos e lârez round-beuler e brezhoneg? Botenn ront, botenn ront. Modenn ront? Botenn. Botenn ront. Botnoù, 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 botennoù ront. Botennoù ront. Nann, mais dañs ront quoi. Ya, ya. Bon, nann, mais setu e vez ket implijet an dud roun. Pet roun 'peus graet? N'eo ket roun dañs roun. Peogwir dañs neuron, n'eo ket dreuz. Dornerezh, memes tra 'm eus miti 'm eus gwelet a lâre gant ar gwenterezh peogwir 'ma lâret me lârfe kentoc'h gant Tarar. Tarar zo evit gwentañ. Me yañ eus lâret mekanik gwenter, gwenterezh 'vit lâret. Bon, me lâr tiens, n'eo ket fall. Peogwir da'm soñj dres zo deuet un tammig a-raok pa vize dornerezh vin, da'm soñj oa un dornerezh vize just lakaet dres oa da heul. Àr-lerc'h da'm soñj pa eo deuet batteuse, dornerezh, bon matreuz, mardu, evit sklañj evit lakaat an moissonneuse batteuse. Moissonneuse batteuse. Un trakteur, un trakteur. Setu kollet 'vez dre ar mekanioù, dre anv ar mekanik, mekanioù 'ba ar brezhoneg hag ouzhpenn e vez 'ba ar yezh zo bon pal re ar maez 'oa kaset an deskadurezh dre ar galleg n'eo ket dre dre ar brezhoneg. Setu ur yezh evit lâret zo bet ur yezh evit labour-douar kwa. Mais oa fall gant ar studioù da skouer, oa mat evit labour-douar. Oa ket oa ket galaket ar fin dezhañ e ret eo setu e diaes kwa an afer-se. Enfin evidon eo diaes kwa. Bon yezh ar re gozh kwa. Pa yez de gozh al brezhoneg gant tud tud certain oad kwa. N'eo ket diaes enfin ma ni 'nefe karet kaout tud a-walc'h a 'nefe dre ar brezhoneg kwa ha n'amp ket kavet heñvet kwa. Setu petra.